Namzel ia guai, i kimuh loh bang sawt kik di di ei pian inah, a bang bang hileh Zomite i omna ciat ah dam kim ding inah ong lamen ing. Tuni ah thu, Kawlgam thu le leitung thu tam lo liankhiatna nei ni inah, a masa nungah Donald Trump inah a gen pen a kitelkhia hiuhiau khat tua pen ong gen siang ning inah, nuclear vai hi inah. Bang hangah Donald Trump nuclear sin un cia thu pia hiam cihte pawl, tua ciang nuclear pen a kilawn a kisin takpi mah hiam cihte en ni, tawm ngaihsutnate kihawm sawn ni inah, a hi lian pen cih zong hi kei in cin, ei theihna kan, ei theihna tan ciangciang a gen sawn hi ding hi te maw. Inah, nungah Russia te inah nuclear sin ding ci a gen ciangah Donald Trump inah America in zong nuclear sin kipan kik ding ci a thu pia hi ve. A piak ciangah mi tampi tak lunghimawh ngeingai inah, a kitel lo khat pen a taktak a Russia te inah 1970 khit nung pana nuclear sin nawn lo hi ve. Koici banga sin nawn lo ci thei ka hiam cih leh, tua a nuclear deih takah a puak kham inah tusa baya kilawn bang ci a huihpi pen mi tampi tak a siasak, a sisak, inn tampi tak a siasak i cihte pen kisin lo zaw inah nuclear sin cih ciangah koi bangte hiam cih leh, hih BMC hi zaw hiam a de, tua pen maw, a nuclear bung gentehna bang le tuithawl bang hi leh a thawl pen lawn ding hi leng koitan tung thei ding hiam? Hih pan i lot leh mal bangzah tan a leng zo ding hiam cih a sinna hi zaw hi ve. Tua inah Russia ten tua a cih ciangah Donald Trump in telkhial hi ding hi ci uh hi ve. Bang hanga telkhial hi ding hiam cih leh ama ngaihsutna pen Russia inah ama i muan ding ahih leh galvan dangdang om nawn lo, nuclear bek hi ta hi ciangah leitung i mun ah nuclear sin kik ding ci a gen ciangah tua banga lawn ding inah siatna tampi piang ding sa ahi tak ciangah America in zong sin kipan kik ding hi ung, kipan kik hen ci a gen hi ci inah, a taktak ah America in zong nuclear pen a sin uh pen, a sin uh pen khawlbawl in ahi hanga sin cih ciangah dena i gen banga maw, puak kham cih bang hi lo inah koitan te ciang hi ding hiam maw, a ICBM pen koitan leng thei ding hiam cih a sinna hi zaw inah, tua lo sa zong pen amau computer sung mahmah pana a sin thei ve. A sin uh ciangah bang, a bang ci dia kithei tham lo napi in hih pen tua ciang effect zo ding hi maw, hi zo ding hi cihte a na sin thei lua uh hi inah, khat a kitelkhial khat pen hih Pentagon i cih tun bel amau bang ci dia a min laih se hi ven maw. Tua tengte in ahi nuclear sin pen a vai uh len kha lo, vai sai kha lo ci pen i tel ding thupi maw. Ahi hang nuclear a sin pen, nuclear kipawlna maw, tuate bek inah a sinte a vai a sai hi inah, tua lo hi Pentagon in nuclear sinnate pen vai sai kha bal lo hi ci pen i tel ding thupi hi in cin. Tua khit takte Kawlgam vai ah tam lo gen ni inah, Kawlgam vai zong hi pen kong tel thupi ka sak zaw dik deuhte hi inah, tua nunga i gen zel Mumeih khuapi Kawl galkapte tungah ki-ap ta ding hi ci i gen pen tu kha 25 ni cianga, hi mah hiam, tu kha 25 ni cianga tua Kawl galkapte pen Mumeih a lut suk ding uh inah, tua a lut ding huhau a mipi, Mumeih khuapi a mipi 60% te galtai uh hi ci inah, mi bangzah pha hiam ci bel en thei khang inah, gentehna in pen lak 10 bang tam lua ci ni, Kawlgam a dinga lak 5 bang a om le pen lak 4 val, lak 4 phial bang tai khin ta suak ve maw. Tua hi inah a cian lai a om laite pen a genna vuah, go tote maw, kham khawng sui khawng a tote hi bek ding hi ci gen uh inah, bang hanga mi galtai ngeingai le tua banga a tote hi bek ding hi ci uh hiam cih leh, hih TNLA i cih Ta'ang galkapte a pusuah ding uh a kipana hih Mumeih i cihte pen kham pianna mun ahi cianga a ut bangbang inah to phial gawp maw, amau i suahtat bang, amau i ut bang, a nopsak bang vua khamte to gawp uh hi cianga bangci dia a khuasung uh zong tu laitak tua hanga zong buaina tampi piangin, mipi thautawi lam pana lah hoih taka kemcing zo lo deuh. Ahi hanga Kawl galkapte la lut nai lo deuh a ciat tua kikal amau sung mipi sunga pen huh duhhopna, huaihamna, guktahna tampi piangin tampi tak nawngkai ci ni. Tua bek tham lo a tu laitak hi Mumei khua sunga pen mawtaw bekbek zang a val bang a awk nih ni ahi na. Kawl galkapte pen tu kha November 25 ni hong lut ding hileh mipi galkap lamte pan bang cih ding cih pen lunglut huai ina mipi galkapte na ko ka hih thei zan dal ding hi ung cina tua kawmkal ah, Kachinte in bang ci hiam cih leh a zenzen a mipi galkapte in gamtatna khat hong neih uh leh ko zong huh ding hi ung ci sawnsawn lai a cia hite kikal bel hong lunglut huai sim mahmah suak ci ni. Hi tua lo tham lo a dang khat bang i gen ding om lai hiam cih leh, MNDAA i cih maw, Kukan galkapte hi na. Kukan galkapte le Kawl galkapte kikal pen buai hiuhiau pian hi na. Ahi hanga bel a lungnop huai lel khat a bel Sente khut nuai a mite gel hi na. Amau i thu le thu a bel bangmah tang zo ding hi tuan lo hi na. Ahi hanga Kawl galkapte na tua mun panin ah tua mun ah na kikhin to un cih thu a piak uh cia Kukante kikhin nuam lo. A kikhin nop loh cianga kinawk dektak phial a om uh ina a situation pen hoih het lo. Thu kikumkum kikumkum ina Kawl galkapte na tua leh November 20 ni pen a kai pen ni ci un la kihemkhia un a cih pen Kukan lam pan sang zo lo, ut lo in ahi hang tuni ciangciang thuzak thak om nai lo ina bang piang ding cih pen bel hun hong pai le kithei lai ding ci ni na. Tua i gen taka Sen i khut nuai a om uh tegel bel a Sente thuneihna lo tawh bel bangmah tampi piang zo ding bel lamet uh luat om lo ci ni. Tua lo Kawlgam ah pen bang thuthak om hiam cih leh Russia te na nuclear bawl ding cih pen thuthak ong nei uh ina tuna, Kawlgam tuipite khawng a zong a nuclear bawlna uh tui pai a tembaw tawh maw, tuate khawng zong ong tungin tua lo tampi tak, Moscow pana Naypyidaw a galvan puak ding cih khawng a zong, galvan tuamtuam lei beh ding cih khawng a zong thu tampi om in Kawlgam a mun tuamtuam ah zong Kawl galkapte na tampi tak bangci nia operation bawl a lelhna uh zong om, a zawhna uh zong om hi na. Tu laitak bang hi le pen a diak a Kachin gam le Chin State sung hi na. A gamtat dan uh i et cianga i gen zel kiteelna election ma a a deihna mun teng uh lakkik sawm pha mahmah uh le kilawm hi na. Kawlgam pen sia lo mahmah hi in tua kawmkal ah i Zogam zong pen a kitel lo dinmun a om zihziah mawk i hih cianga i omna tekah ki-it ding loh ngal om kei. I minam it ding loh ngal om kei. Bang hang hiam cih leh i Kawlgam suakta in i Zogam suakta kei le thupi lo. Ina i Kawlgam state dangdangte ina suahtakna ngah dingin ei i gam in suahtakna ngah kei leng thupi lo. I kipiakkhiatnate a mawkna suak ding. Tua ahih man Pasian ina Zomite i kipumkhat theih nading lungtang hong guan leh lunggulh huai sang tua khitakte kipumkhat nading i cih pen i lungsim tunga kinga hi a maw? Mi khempeuh ina i ngaihsut phatphat ding thu hi cih hong gen nuam ing ei maw? I omna ciangah Topa'n hong cingkem hen aw maw? Lungdam ei.